Masantos siya kabasan na si kayo namin mga kaaro. Eto na naman si Kaaro mga kaaro, nangungulit na naman sa inyo. Kumusta kila namin ditan mga kaaro? Kabasan na si kayo namin. Tayo latay gagawin ko mga kaaro ni manalak yakin mga kaaro. May tanam kon okra. Napipinabangan ko mo lang mga kaaro ni wala ni kim nyanyari ken paru-paru mga kaaro. Ngita may nalakay mga kaaro ni pagpigara so nalak timak ko lah ramo okra. Sanja may tanam ko mo takin mga kaaro may kamuti. Malah mga kaaro inurasan tula may ken ang aliwak mo ken mga kaaro talon ta pag ninambong ay talon na tanam ko ay tan ang aliwak mo lay kamatis paano bali-bali pa nangan tayo na ani mga kaaro ay kalong kumay ngusab to kaaro paano ken salamat manayad sa raramay mambabantaya balon viewers ko mga kaaro. Pabalaga salamatin si kayo namin san arara may nan palod siya. Babalaga salamatin si kayo mga kaaro. Piritok pa may talon mga kaaro. Kayo latan papularlan kintan mga kaaro. Almusal pero baliba masamsamit nasay kapat na tutan at walay inasin dan na may kalamansi tana may sili bali-bali pa nangan nagsatan mga kaaro. Sampo nila o kay sa baom at sinangag naksit so kaldero lang mo tano yan saklanan ken mga kaaro ng prito ilambong tila may kin impan sabay ko may kin mga kaaro may kamuti tan may kin ama okra sang kodano man pansabay ko la paano mamimpin sa lilambong mga kaaro aliwan kin ay ito ng kaaro la muwag la mga kaaro ni bali-bali color to green na green fresh na fresh mga kaaro kapan alaratan mga kaaro jad tanam tayo may pitak kabawang mga kaaro tatan may ikin tayo sinangag mga kaaro ni malala ni hingking kuha may bawang mga kaaro balibalit sa atan pag golden brown yun ni may kin mga kaaro may bawang sa inyo ipalag may sinangag may bawa ang butol may kara ng labi sanay natin isangag mga kaaro agad tayo asin nadaisat paano walay lasa to may kin mga kaaro may baho tayo kiniwal to ni mga kaaro aro to nanuras lad mahiwagang tabo to mga musal tayo namin mga kaaro pasyal kayo dyan okay mga kaaro mga musal tayo ni maantay namin mga kaaro masantos siya kabasan at si kayo namin mga kaaro. Salamat at sa araramay akabantay video ta i-share da kumanta aramay arom niya makakabantay i-share da video kay paano ndakol so unsan ang balag channel tayo mga kaaro unsan aramay makabantay nila bat mga kaaro i-share yung mga kaaro paano dakol so makabantay sa gagawin kong video ay mga kaaro. Kumusta kila namin ditan mga kaaro? Pabalaga salamat at si kayo lalamata amin ta watang kila bata kinagyak pa lilingwanan niya ken kayo mapaga mga kaaro tanong balag yung channel tayo untulong mo tsugawan tayo natan mga kaaro at tinulungan niya katong balag yung channel ko ay sikatimot sa untulong mga kaaro makontento tila noon to may walad si katayo mga kaaro
Balbalaga salamat at si kayo namin. Ingat kilatan mga kaaro. Mananangangan tilamot napuas mga kaaro. Masantos siya kabasan at si kayo namin.